Паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Галина Кузнецова юбилей паллӑ тӑвать. Уяв Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртет. Сцена ӑстипе Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Галина Юлиановна Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫре 1960-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Пысӑк конкурсра ҫӗнтерсе Мускаври Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищине вӗренме кӗнӗ. Ӑна пӗтерсен 1983-мӗш ҫулта Чӑваш драма театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шап-шур иккен, шап-шур иккен, ҫырла ҫеҫкисем. Пит тутлӑ иккен, пит тутлӑ иккен, савни тутисем. Пултаруллӑ артист ҫамрӑклах кашни сӑнара хӑй витӗр кӑларса ҫав тери туйӑмлӑн выляса куракана тыткӑнланӑ, ӑсталӑхне туптаса ҫулран-ҫул аталанса пынӑ. Эх, мӑнтарӑн чечекӗсем. Эсир хӑвӑра ҫак ҫӗр ҫинче мӗн кӗтнине пӗлмесӗр шӑтса ӳсетӗр. Ҫеҫке ҫуратӑр. Ҫеҫке ҫуратӑр та вилетӗр. Мӗн усси ӗнтӗ сирӗн шӑтса ӳсни, ҫеҫке ҫурни? Пирӗн ҫуралса ӳсни. Мӗн усси? Кирек епле спектакльте те хӑйне шаннӑ роле ӗнентерӳллӗ вылясси, паллах, Турӑ панӑ пултарулӑх. Галина Кузнецова Чӑваш театрӗнче 37 ҫул ӗҫленӗ май ҫӗре яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Мӗнле эсир паян хитре, хаваслӑ, телейлӗ. Ҫапла. Спектакльти ҫын шӑпипе пурӑнма пӗлекен ӑсташӑн сцена пурнӑҫ пекех пулса тӑнӑ. Галина Юлиановна икӗ ҫул каялла Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑн йышши хаклани вӑл, ман шутпа, халӑхӑн тӳпи ытларах. Халӑх юратни, халӑх санӑн ӗҫӳсене курса хаклать пулсан, чунтан ӑшӑ туйӑмпа алӑ ҫупса сана тав сӑмахӗ калать пулсан, ку вӑл пысӑкран та пысӑк награда. Эпир мӗншӗн ӗҫлетпӗр-ха, ҫавӑншӑн ӗҫлетпӗр. Тата пирӗн театрта куракансем кӗрлесе, савӑнса, ҫапла пухӑнса залра туллиех лараҫҫӗ пулсан, артистсеншӗн кунран пысӑк савӑнӑҫ ҫуккӑ та. Курӑк шӑвармасӑр ӳсмест теҫҫӗ, каҫсерен спектакль те куракансемсӗр пулмасть. Халӗ Галина Кузнецова тӑван театр репертуарӗнчи 10 спектакльте вылять. Паян путсӗр каппайчӑк, ыран пурнӑҫа вӗрентекен ватӑ кинеми тата ытти те. Кашнинех чунтан парӑннӑ вӑл. Гастрольсемпе тӗрлӗ ял-хулана тухса ҫӳренӗ май ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхне те ҫитме тӑрӑшать. Ялти культура ҫуртӗнче пултарулӑх каҫӗсем йӗркелет. Хамӑн тӑван яла, Ҫӗнӗ Эйпеҫе Улатӑр районне салам яратӑп. Ял-йышӑм, юратнӑ ял-йышӑм, сире ҫӳлти таса хӑватсем пулӑшса пыччӑр, тулӑхлӑ пурнӑҫпа пурӑнӑр, телей сире, сывлӑх сунатӑп. Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче паян каҫхине уяв пулать. Чӑваш театрне кӑмӑллакансене пурне те ултӑ сехетре уява йыхӑратӑп.